Sadn. Inga tig na lay no madi o progong kasi mala. Iya kino salaman ka kebembar so may. Aradi ya o kinilang aligawan ka kasadaran ko milang ka itenda sino nawang ko sa di detiyaran ina ka sala da gilang ka. Inan! Inan to mga buhat! Kereta ka pinidol! Ini! Sa pagayawa pala nang aro mentaka sidi sa dila no anaka kasino ge mabembera detingan di tanayo ka delen sana kapatna tapi da pamorindawa manaro rupa metua uni nangana bantog sa iya petara munay na manami ke buntalan ala lagi di lakayan ka ana usa so masa ko na wala pitna de asala radian. Iya, iya, wa, na mona sempad ko ranaw na di kanaw pemangkuwana, dolang wa, mila, lamu, mi, masa. Imanto ka di katawan a mambo a kagiya mindiya na tando saya sunga guso saya sunggara pandetar so saya nggiraw a guso saya sigembet na amay ko giyanan na ino ka di rido ka ba ko dengketademi. Aya maana niyan na piyamola so kaakaoko kawakawa lopa o na da makakekawai ka makapekekawangan na ino ko yoto den ka aya pipikiren ko a panibengabea gede. Kagiya pekepita di malindang ko ko ono raga raka lagu na di bo mati magaan a pemburan taw so senang lipompongan o paalaw ka selindo samaya ge salindo wa morning ko mapiya ka pipita ka di mati magaan na asmabang suwiyan. Lowaongan na ko lipompowaongan o aw palaw na potari o bero o barana. Ino a imaregen ka kagiya ko pagenay na piyanogodan aken mangoday di dalaw panibengabirigit. Rariti bo marandeng inalangalang aken na iyan a nimataan ko patada to sa monay ka kagiya mapapayag a ino a kapindiging a aw piyamaan o tuwan. Lakani ko komano bangsa, isigi po ang kami ko wadi ba pagagwan. O de asan na ino aw gi na panibengabirigit. Lakaw na aya kiyamataan a bekodan ketademi aya sakota alam ayan. Olan na pembinanantay so sirig ko dedinding o sebengang ka ipegayonayona no anda ka sangkorna i sinaro sigi niyan ka kagiya miyabending a sa lagi makabengas na aya maana niyan na aya bo mipapantaw na miyangorand ko wiga siya nangkap so tambo na ro miyaraben so wiga inilabes a orog tetarotosan iyan. Kagiya si magari a papano di lakayan na tero onta so bentong a kena ko na bebentong na tero onta so kayon na kena ko na bekayo ka tero onta so oray na kena ko na bolawan na tero onta so wita na kena ko na belinang ka bentong bega poti. Papano di lakayan na kano gono mapoti a o ba paminaningan na o papano a kedilan. Kaya na ino kalamilami, beniyan den a pindeg iyai nga mangoda idam. Da na awa ptero, awa ptero dn sa da a kipantag iyan na magowagowa da ko a tig iyan a mananana, pakonta pogonga a modoli i dadalaw ka di bintang-bintangan ko kaoma na kambintangan a mbatiyan iyan na. Oke, iyan a ga korona miyakagiraw ako a ba ko dn ktadmi. Gowani ko paganay a gowa ko dn moontod sa arakatan o rtina na o sa pangkatan na mipagoobaya ka so mikalala ko iron na gowa ko kasagadi i papanok di lakayan na tpogn iyan ko na modoli i dadalaw na aya di ron salakaw na da niyan bo masakm ka saya miyaniriso ko modolo poli i sndogn na kiyatkawan ako ka gomagark bdn iyan kagiraw ako a nggagark tangkadn a lima o pagari ko a papano a kadiyan. Kaya na mapasang i kapogonga, matara a gandeng anan na ino o dilean. Kaya na kaya di ron salakaw na aya maana niyan na gowa ngka di ngilin a tig akn a tabegang si papanok di lakayan a ppagrom niyan a tago a ngipn iyan ka gomagarng a tadn na iyan a nilalako na na ino pagari ko ka o ba ka ongkaragi ka so bo so lalag ka pnmbagn akn ka da dn anan iyan ka da lokod ka lalong ka a pikorangan i lalag a da dn a kaya iyan si miyakowa di maana na aw giyanan i imam. Atan na inonta manaya bo, goniyan on a ndaging a kipanimbang a ba. Riyai gi da di ngka pasigi na an si papanok di lakayan i di matao tig i loga tig iyan mana iya da a Inglis iyan ka ino kagiya ska tig iyan mana iya apay so grade 1 na da niyan kaklasi. So kiyanaga korona ay domadakl a taw na miyakagiraw ako a staga piro la a ba pkason sa loson si mangoda i dadala o ba di pkabatiya. Na na opama na na ka miyanbnba kna sa liyongan so polo na samurai so kabitiya apo Amerikano a mimbawata ki Rizal. Tambalan so Batanes sa mangrambulaan ago so momangpapanga arakatago maakong. Go so panggasa tondo na na opama na na onota sinan mengkatan na a ba kani Dato Potiya onota sa Pilipin na aya maana niyan mabalong ki kolambo o kaga iyan di oron na go so panggasa tondo na a papano a kadilang. Kaya na na ino maimaragana, waw ba si idadalaw na sasabalinga. Iya iyan so sebang ago sedepan na ino kalami-lami ka o pegalo na so taw a sasatiman so bagela pakaden sa lenaken ago pendisero mantang si papanok di lakayan o madowa so pamaloya pakada iya sengko ka beda ka sagadi a miparparpang ka na midonga-donga a kasaragi di bakilatan na pagari ko laya kena isen o lastiko a kasogotan lebi iyan na kapetibengan iyan ki pamibenga berigid ka ino mitetalenta ka di peketimbang o raya awid a kaliyan ko makalalang ko a odobon. Aw giyanan i imam. Taan ka inipalada mirana bangsa niyo aya sa di pataram. Mowaw na ina miyamangndaknd na kagiya katawan ta. Mangorikorik o da na mamamantak so aden na kena ka benar aden i perla sa besiged ka kagiya so obinaya giyanan i pitero a kadaro pegapoon a bantogan i solotan sa di a petaraponeng ago so kadedemendega pangkatan i solotan sa bekena ba kaya awan na so pemaso balowan a giyanan i pitero a giya pegapoon a tig iyan a mana i solotan piteilan na go so kadedemendega pangkatan i solotan sa nagari a talaon a so pemaso riyonan na giyanan i pitero a gegenatan a bansa a kadaro pegapoon a igira pagederan na solotan roma penetago so kadedemendega giya solotan anan sa di a petaratambo so pemaso labi na kagiya mapapayaga aya pegede ka arang na bantogan i solotan a di a petaramonay. Mabalong kisolotan ko kabelangan ko ragat tano mimbo kisolotan ako sedepan a baya bawa. Iya, iya, nani, iya, imem. Taan na ino niyo tano di, na langalang ka na bantog ini imem. Tagano gangkaya patad a toka kagiya so mimberon na kaya niyo karangan na kiya pelalaged aya manga mimbero a iya pimberang i marandeng a isa-isa katindeg a kisorondayonan on na ino kadiri do kabako den pendera iya. Togano matano ga kiya di langan iyan ko potari so lawan on na kagiya nderi daya na kadaro di lopaken na taman ko di malapo sa manong ko di malawang a. Poon a rahasiya na kadaro a miladi na miyakadowa miidara. Kiya pelilang iyan ka piyangaroman iyan na potari so daragat a wata o kabonsowan ko magindi na orawatan na kagiya nderi daya na radiya kabolodan na piyangaroman iyan so bai binambayolan na poon sa rahasiya no. Teto bala da mandagsa, bala baga minombaw na kagiya nderi daya na midaya si boro a alongan sa marogong na ikadowa a dilang a kadaro a miladi na piyangaroman iyan na potari daya sa long binidayan ko wala sa panamano angkaya. Inged a maorintang a kagiya nderi daya na midaya si bodi a baka na binidayan na lawang o sa ko wala sa inso ba sa molodo na alang sa ino daran na mabalong kiya padeng sa poon a masiyo. Nga maana niyan na initimbang sa kadara kabesaran i sana ba bori bidago pada sa siran i kekairan ko pata a di lagaos. Aya ladi bodi na ba den piyangaroma o mimaroho membarawa wata o paseolang ko para mata so bayo. Apo o a matonding a kagiya nderi daya na midaya siyan paso na na o pemananan na iyan a ni pitero a isa bangen sayang. Niya iya o di a patara monay mabalon sa oyan na olimbo samang. Dalem na aya maana niyan na lomimbo ki sayawan a mangangano ki pondeg ka kagiya so a paso na piyangaroman iyan so para mata so a mota dari dayongan i ko wala mo sa tobaran na kagiya nderi daya migairan si belaka di ndi odayaan i radiya pangadapen na taman ki dato i imam na manong ki kabogatan ago si dato a bai na ikadowa so domanan na o pemananan na ibaroma melilang a bantogan iyan pason na piyangaroman iyan a laboyo ong sawa ato a aya niyo karangan na bangsa niyo a ina kagiya nderi daya si ginto na siyan o la a samat na a sigi ba di ndi odayaan i misolot a sa lembak na o pemananan ago pemapangaroma a pakatan iyan paso na piyangaroman iyan so mainat sa oyan a isa panorogan angko kapatagan minombaw a seged a bangsa niyo sa di a petaramonay na aya maana niyan a kagiya nderi daya na migairan siyan ba a patekadede mendeg ka isa on si tongkayo a ombaro na otolayo na agiya na ni mayang. Ataan na ped a bangsa iran a ikisagi poon ko wariyosan iyan. Aya na gona piyangaroman iyan so taribong a lawan na o pemananan a kagiya nderi daya na midaya si saomaya miyangaroman iyan so potari si tiga on a tonganay a pidombaya kadarotowan pandisa asala na masiyon na kagiya nderi daya na a maana niyan na adeng gona asa na paawalo sa bolaan na ibaroma lomilang a bantogan i saomay. Kaya niyo tano di manga taw sa oyan a palaya demimbero. Maana niyan na kagiya katawan ko aya niyan linilang a aya oto a benar aya maana niyan so potari si tiimpan na pideri dayolan a taman i pagayawan na o pemananan ka kagiya nderi daya na awani sa bakolod ago ba sa pidolonan a gantiya sa oyan. Kagiya so gantiya na piyangaroman iyan na bantogan i magoman a giya na so dari daya so bendera sa Arab isa panorogan angko kapatagan minombaw a sagad a bangsa niyo. Saya makagaganat a nggi sa gomoti iyan na mabalong ko labi a kiya pelilang a ono sa laginto a mayor a poonan o dagodo ba di bagano marogong a di a pataran. Moaonay na kagiya nderi Dayana, si Mendeg na Rinayong na Bungayo, Bungayan. Rampay na aya lan iyan, na aya ropa i Mendeg na, aya ngaroma niyan na kadedaya on na ayon na, kagiya diri diyan na, katatangama paig, aya oto a benar a paganasi aya wina tamang i pado opan, mabalong i kowa oyongan na, alamada domaag a bangsa niyan. O manga taw ko marandeng, piyamanoto lamambo a ipirlas sa gaban. Segeda aw panamanak gananan na deda orogeng koron na bangsa niyo a inana ino kadiri doka. Papanog di dakayan a sangkadin sa keneman a lalayo beberatan na. Pasangi kapogong tataro di kabedan na. Pagari ko layakan na. Goniyan on tondog na panimbang a berigida. Beniya masisiri a kakayangan ki indo na masosola dengiyan a katasangki a longan na. Okiyan a gakoron a kisowasowa ako ki di boyong a di bangga, di pemabinaraw ga kabadem mapipiyo so a si imalobe sa liga buwendo sa kasaadan na. Aw papano aw kediinam. Kaya na piyagadilan iyan, adila-adila ko ingad kaya kan di agiyem. Iya iniyan na di ko siya kapatondog pirlas a beseged ka, kagiya maonay na aya den pepegonay se, papanog di lakayan na ino kadiri doka, miyailay ka den panamang ko saranaw, andi tomokor a gesa mabandesa di toge, gosoga penteri irisa, kepemampang ko palaw ka ba ko den katademi, aya maana niyan na, aya oto a tanda, aya pemana benar a kagiya miyanon sa, mataragedeng anan a bebegel so ranan a da a sabar, nando na rarapara pesowig da a pamarasi iyon na, kikilapen so ragat na marati so walongan na, na o pemana na kadeda teman so laod na, da a rogo ko ora a gateka, kagiya mapapayag a ino tadi marano na, tadi marangko ono ona, beniyan pindaging a mangoda i dedalaw, ipananayan a kanggo kayo wato darati a pamolaan, o basa ka ipo sa itado, tapos engko sa poro karango-rango sana akan. Sakiyan a gaya ko oron na, iya kaginawa ko a apiya ka bebago sa manga ola-ola ngka na, gona mamago manga dedebi tanak ka sa di petaram mo onay na, magigiya na ka den na di ba osoba i sega ba den pakedero odos, dero ona kerekana o makowa so pandi, mangoda i dedalaw di petaram mo onay na, o ba ka pakesigi na pakaoto den a kesa o bonobonan na kaka, aya ko den tenga ana o man so mamberado na mabibida di giyan mapekabeka iyan na, giyan ani mata angka mata giyan lay iya aman na, mataragedeng anan ka oli bedi o naga i bali beto doniya na di niyan kabokaan na, aya mandaging aken na piniletang a bendesa taratekan nga anan na, sekadi genenga ampenengan nga kaden ba may ko barasangka, di ka makamboo mana poon sa lalago kan na, giyan ani mata ana pamamakineg angka aka, kagiya mapapayag aya lalo o binay na di kena lalago aken na, piyangaroman iyan so di gaiden a bain na, kagiya diri diyan na, katatangka mapayag a di ikapangaano na ako, kaimad na adawat a, iya iya na ani mayan. Ata ana aya pakedua karana ki misolotan sa ponang, mabalana ki so olotan sa bekena bekayan. Iya, iya, wana ka, kagiya so kaimadena, iya nani pitero ami diri di komonay na, iya oto a tanda a tonganay a pidombaya kadedaya o timor na, tanto a mindiri daya baken i makasaaman na, go pemapelombai na, aya oto a benar a bantog i bangsa Moron na, iya na kami yang anon na, maida pinagadira so masok a dawat na, piyangaroman iyan a bantogan o aloyo na, kagiya diri diyan na, katatanga mapayag a aya oto a benar a pangkatan i selengo na, go pemapelombai na, mindaya si lomanan na, mindiri daya peman na, katatanga mapayag a migaira si yapil na, go pemandari daya na, bantogan i olingan na, kagiya palombayan na, katatanga mapayag a bantogan i maoling na, lomimbok i paorak na, giya na kami ni dira. Tito Gobra Echea ke aya. Ano. Matangad. Malaysia, da dn a totolongan iyan a sorat, langon dn sa di tharoon. O mama anti mampd na da ko na rimbang. Iyan na gogopa katana ana kaloko padomitong a karamiroran iyan na rowar sa katkabor a pagari akn na di kasitiyan sa gbo na di imangiporo ana ka margn kami sampay a radong a pikir ka da a gbo sa poro a bdi paniyamberan na aya karagn iyan matabidang sa kawang a romba oladan ka na sa kabnd so saya inilbs poro na giyoto i kapnd a kapkatana iyan ko tampar ko pilopaan a langowan a kharosng a lagid di lakayan a di khaoramoram ana na giyanan i imam. Taan ka maroroaw na dowa o ngka na mada a ginawa ngka na kotariyo barobar pakinegn iyo dn ka ba ko dn panogodi so inikalimod iyo a inibanto sa sogo ngka ino man di tnong a sa lapido ko masa a sapido ko bangsa a rinarino ko masa a kormat ko bangsa so paibsi ka so wana ka iniyayan sa miting a pimomosawiraan ini moda sa malimat ini mo so mata o kapphmagombongaan na di ska sa kompi di ska ana plo mangkolobi kapipiya ginawa na kapphmagawid ko mapnd a gomala na di magaroga na ko mala a gomaito ka makapphanayan ko alongan romiyanti aya maana niyan olan so miyanindaw a bitoon mithara ta kalmba ko towa langit Isen o nawa sa igd a kagdawali na pd a bantogan iyan a torogan iyo a i so paibsi ka so wana na inarogan sa poro so tamlak a orayan a laidagan o tring a borodan o anti na di iyago a tako bobong a bntong ka bolawa anan na dktan o iyagiya darpa o kontrol a maka di makasnggay ako ba dn promam ba dn pmaropa a gita go so pangomosata o mapipiya ka gari ka kagiya katawan ko aya lado kontrol na mata o makaokit lado priority na go so pangomosata na taman ko propa gita manong ko pagiso ai go so pamlas to na mabalong ko mainos na giyanan i main. Taan na ino niyo tano di pglimbalimbanan o manga onor sa rana a lagid i di lakayan so inibanto sa sogo na ino kadirido ka ba ko dn panotola lagid a kandidaya aya maana niyan a lado paibiragla sa saya piya kapntaw ko maropaya kola o da mapataw ko wiraan on na lalayon tataroyan o rahmat a golimo ago so pangalinggaw na ino tadi maraan on na taman ko porista ka patapalan tigi iyan na makapphanayan ko patadato sa moonaya ikalima si tali na ikanm si gnto on na poon ito marompong ka kagiya mapapayag aya lado o binay sa baka na baka iya awan na lomimbo ko balowa a arakat o tala on na mabalong ko riyo na a di ptara tambo na so pmaso labi na di ptara moonay na aya lada pangkaatan na kandadaya o talin si imikabsara na arakat o matampay na aya oto a bnar a gnto on sa lindongan na di kano pmanggawan ka mabnd si palantig o so kandadamndg bantog oto i senta ka dowa palantig iyan na na o pmanana na makapphanayan ko dowa pangkat a piilan a do piilan na mrago so piilan na hi psogo ko mapiya na psapar ko marata na gowii sa ikadowa kapphangano niyan ko maida pinagadilm mabalong ko wanseta ka satiman i palantig a isa i kamonitor a kna ba ba pligr a tig o manga ngongoda na kna ba ba pliboy a tig o manga raga aya maana niyan ka tadan manira na isa-isa so simban na Kadnan a maporo a roma mangalinggaw na aya oto a bnar a ino niyo tano o diya langowa milllmban ago so kadadamndg bantog o di torbo na go so bibidaya mo na go so isa ka iprog na na o pmanana na go so sopiri sgtik na go so rabi rda aki na na o sa pangkatan a piya makaontawara matano sa korinti ko dolondolonan iyo a mani so mobile a bontal o blala a kawa torogan iyo a iya a batang a rami. Imbaraw na giyanan i mataan. na ino di kesalongi a torogaan i wa, iya so paibesik a so wan na maliwanag a perika, malang sa toroga ka ba ko den panotolai pimberang a warna, pitibarang a kolay a ibarat o aikom na, aya maana niyan na lagid a kadedaya, pagatan o berabo a dedawagan sa paara so rota mangondeya, a giya mapapayag a mabeger i palantig na, go so walepat anggo a aden a sigeng iyan na, pakapepenawagen ko masambolawan na a giya, taman ko siroto ina go so siroto itin na, na opama na lomimbo ko ba o peng mabalong ko wiro wi giya na mimataan na, aya kiyalala ko na, gogolimbo ko maris na, mabalong ko waling ko a ba bo pepenonto ka ka di pegalisan na mbarana, a giya na niman. Ataan a ipagediliyo, o pimberangay ko maobetang a rami. Imbero na giya na anika beras papanog di laka ayang ka, katawan a kapemana ilayang ka so masa ka saden sa masa niyan na ayang ka o beras ngka ba ka o kedawa i kebantogan ka o taw. Naripan a mangko perla sa besi gede na di ka pemapekawan ka giya mapapayag ka o makan dedayag i binanin di ko malasa gadi ndoko moya ka sa o ngangen sa sabala ago so lalag sa ripag ka pembilang a tawan ka o ba makan dorata i pagalongan so minar legawan ko tariti ba ba den pegeto kawe papanog di laka ayan na karangiri so senang a di ta kapepeyong a ka korang a da saliyan na igira pepenganon i pangaiba to gending na pengowalo mangandag ta maanan niyan sa panogodan a bantog a tabak di bisiyong kanenganan sa pandepat ka taragedeng iyan ka anta di pegedebo semakayang a mapantaw ka di bo kaperowaan i ba matimbang o mala i lawan o sakaporo na ba mangeno maporo i gomagebo sa langit. Aw nanarisim. Iya, irawan a Indonesia na patrol, mararangkom kano roo na langowan amin. Imbero kagiya iya iso towa orogan na adi tami pengingisi ka, payo pekerimbang adi pemangkalawanan na, apiya kalawan ina di bo kadarondongan ka, saya di ketingara, mai isa katindeg a manga mimbero a waya ka, kagiya mapapayag apiya magosay a kena kagiya ko pagenay na, pira ka sa ginawa apiya malongan iran sa, marogone na ya ona taman kiya dira ago si titingalopan na, deen aya mantaon na, papanog di lakayan, adi bato mampanamana kena anan na, perla sa beseged apiya gesidan iyan i sa bapa ini peneda ini ketampo wadil gemilang panganonan. Iya petaram mo onay na, piya kada sali iyan ako, petumang kada niyan da amiya kendorong ko waran na taman ta amana ka, miya ko waso wada wasi dara butali iyan na, di ko di so ladang ko, mangoda ide da alaw ka, piyan duga keno na manga matara gandangan na, sip masi papano ka, adi dageding kagiya ko pagenay ka, mapangangan de makena kagiya gomiyan dingena, bedengkiya to kawiya kataragedeng iyan. So lalag a matatewarang pisagerageran na, apakayo libeni na mawito katademin na, aw giyanan i men. Taan na resari manok, ay pandepati waw na tuo semaya. Siyatir na kagiya miyanogo da lalago pageri koma, papanog di lakayan piyagedilan niyan so minendigay ngeda ini sagipoon den. Tig iyan a mana iya, kena apiya. Gapaw na aya di ron salakaw, benar i piparasan na den iyan bo mayam. Ako ompasi adila di luwing deka benar i piyanotol la, obo so palaw niyan a minaganaga lopan na, minengkara datar na madaya tambetesan na, nontanaan a lakapa aya oto a benar, nontanaan a lakapa mipora kali ko obong, kagiya mapapayag a lameten so layawa o tan so ragondi ka, manayo pen so ngira na obar-obar a bola ka, si kago sa lapi ina igira linimbowan no, ino dara magaoga mabagomba so mamot a kanayo sarang iran ka. Apay so minitolod a pagkominitalo gana katadema niyan den i kadadaro betalo. Miyamakaborodo na lawas a igegembera. Gomana sinangoda na kebayaan tamilay ka. Aya maana niyan ka makapepenanayang ko lawas a igona abiya. Makainom so taw na di sageden na kawawa makasanggibo ragon na. O makapeigo na minitolod a rorang a sono sekangodaan na. Peda a di lowing da piyang a boboro dan sa. Masegit a parinta a ba den kiyalipati i papanolila ka ayang ka. Atawa na kapemana masegit a parinta. Lalayon so amal a tatapon so agama. Pengada pangasimban kagiya mapapayig. Tatnaman maniyan a aya oto a benar. Titindegen sa kadara ba kani dato imam na. Na opama na go so kadedemendega. Aw madrasa Inglis aya kaboboro dan na. Siran a manga dato ago so langon a bai a palaya den o setad na. Taman ko manga morit a miyamakabong. Roda na manga biyai di ngaya, aya kaboboro dan o awlad o maisa. Tira ago so maisa, tero kagiya na ni sa pangkata, kapepenogo diyan a ari a bona ira, kataya milelembe a la di 25, kataya milelembe a di pekedarondongan sa onang andelian na, so kadedemendega kadari Abu Al-Marra, betogan ito si Iroa, isa ko di ko Marawi, o solopo din niyo na, tiga kempemana iya, go so kadedemendegi mangoda tagiya inapan, kataya milelembe, aya wan to si kesena, a iyan tangan iyo na pakapeneden na kenaki, omo alemaira, isa ko di ko Marawa, aya den si keseti ito na, go so kiyademendega la di ibir la setenga, aya wan o wan to na tiga kempemana, ogiya kadedaya, si isekoad ron na, isa ko di ko Marawa, la di lada na kadedaya, aya wan o wan a pora, katana milelembe, ogiya dato anan a lanan iyan na, go so kadedemendega pakapendeden na kena la di pawir so pelay, isa mambo ka maareg, aya wan o wan si iron na, ano na kendaan a siya lepa di o kira kadari tereti pora, kataya milelembe, aya den na siya idem. Raling na ipandapati wa, ago so kadedemendega siya buwa asam. Mara aya den 26 sa isa ko di ko Marawa, oda sa mosawira a kapekebendingi iyan na, pakatana maraya ga la di Aburahila, la di paibesi bina, kataya milelembe, mitimbenta ko mala oda orogatan iyan na, minta o mapenado da di ngatan iyan on na, go so kiyapanganon a bantog i boi alon, katana milelembe, kadari 98 na, o ba katotorogan a pagenaw-naw ka ka aya kialala ako ka, mageedem mapitana na ino pemana na ka kagiya miyanganon na, anon na kempemana la di marasiyalo, kataya milelembe la di wan o wan tiriya, aya marasiyalo na taman sa kandedeya, bantogan i Rosiyan na isa mambo ka marag sila di Rosiyan na bibi, kadari itina ina, isa ko di ko Marawa, isa mambo ka marag la di Rosiyan na bibi na, pakinegan iyo man, kagiya milelembe, bantogan i han i ibuya, aw aya den porang. Siya iraw na go si Haitirman, bantog i teratiwan na ipandepa, atiyo na go so kiyapanganon i potariyo bero bala, ataya milelembe, bantog i siropa iba, mata o sa di ramana pandi sa gedegedan na, matalinting i lago bero no kani sengkoan na, isa ko di ko Marawa ay pandepa tekan na, go si masala kebo a bantog i siro terin na, ano na kempemanggi prensalin na alin na, aya den poresi kesena, tamanggila ini resa, aw bantog i porang. Tiya i tena mararangkom kanoron, aw di ko kapende Kaoyaan si Papano Kadilang. Kayan ka ipkhapdi akn a pagari akn anan ka kesayanan iyan a bd mala so da a loga, pkhalilikoda pd da a kapadaliyan na giyanan i mataan ka oman i lalagi iyan a so di dn pakarano na piyakararangko ono ka, aya maana niyan o marndn o so bagl a mada so rangkan iyan na ino pagari ko ka ba ka makaptgl a kiyamamkngka, Papano Dila kayan na ska dn o ba ka dn a pananatgan ka dn i tago a tntang ka na tig akn pman a iya potari o barobara kataya milndmb isa ko babaya akn na di pkhadarondongan a o mnang andaya a na magndbi o tipo lmata i da Muslim na. Aw, giyanan i man. Taan na so kiyatanto niyan a piyairla sa bsgd na di ka pman pm. Kagawan na kakagiya dndn dorati di ta kaginawain na di ka pman pkhawa kalalan sa ikasibgon na kota a kasibdan a rnda kasiniyawa. Panamangko sa ranaw ka aya ranaw ko rkan na binayawan sa palad a sinorat sa tombaga ka bangka oto da maneg si Papano Dila kayan na aya kadaging iyan a ba kami sowasowa ki panimbang a brigid ka pagakalekan iyan na so kiyanaga korona miyailay ngka dn na perla sa bsgd a pagari akn anan aya maana niyan si Papano Dila kayan na so olaola niyan a paparangayan niyan na sii niyan di ngilng ki mangoda i didalaw ka bdng kiyatokawi a bontal a mandorokot na. Aw, giyanan i man. Taan na skari Dila kayan di niyan kaingatan a kataragndam. Iyan na ka makapapnanayan ka ba ko dn ktadmi a ibarat o kasetor a di kisoron so bida ka lalangganan o TR na di kekal so matindo ka kagiya so manterin na lomenengan sa indn ko patarog o papanan na aya kisowa iyan a sii kindod ko dato ka katawan iyan tndingi ka ndadatoan iyan ka so koda na mariko ra bibidala ka iyan a lagid o pagari ko na manok di talaki nangka amay ko giyanan dn a makapsosorong a sa sorong a makabangkit na o baraka sndit na giyanan i man. Taan a kaino ko tatanora da o ba sa ginawa ka piyanogoda. Na kani inibanto sa sogo a prekwinsiya.